An la tu jong tha lou mun a. Pathen natong a hung kigo a. Aji toh phatecha hung kikoi thot ma, inchen si. Hiche mun a hung lhun a, ahung lhun a jong chun, taona tamtah na mang uvin. Lunggim tah in na um uvin, itobang dinmun in phah diu ham ti jong chu nei lel khom ji uvin. Kipa thu Pathen koma khom u hitin, maicham sem khom u hitin, ti u te ti chu, insung miten kan bol u chu ahi in. Chu jouse chun tina nom u hite. Ti chu chate ho na hol khom un lang, la jong kasa khom u hite. Tuni lha hin, Nute kachate lah a, athangte nupa in asei nom hon khat um ding ahi. Labu chung 109, chang 105. Na thu hi ka kalsan na thei thao ma ahin, ka lampi salva pa ahi. Labu chung 109, chang 105. Isaiah bung 9 chang 6, eiho ding naosen khat apeng, tapa khat akipe uve, ama hi eiho vaihom a pang ding ahi, ama hi thumop Pathen kidang, thanei pen Pathen, tonsot mipa, chamna leng chapa. Tuni nilhah a hi, naote ni, ka kin ho ti ding jeh kitui le na hin, ipi jong le kithon ho, chu jouse hi, mun nai hi pon, mun gamla tah, hahsa tah a. Ai, ga kimanchah uva tu le bete ho hi in, hiche ho kimanchah ho chu kivet na hi. I gim u i chon behseh jeh, kei jong khat vei ka to jong ka pok seh jeh in gari. Hiti ho hi, insung mite ho, hitia taokhom ga man uva, kipa thu ga sei ding ti chu, kinop jal a chu, kop le kai thu a chun kibol ahi in, ima chang chu hiti pon hijongle, ka pute ni jong, ahi in amani jong, ipi, kipi jou, kineh jou sah hijongle, tuni nilhah hitia hi pute ni hin, amani, tu le be toh hin, insung mi toh hin taokhom i ga man uva, naote ni a dinga hi, phattheina ho i thumpi uva, i hi diu ti pa chu deisah na chu, an kigong ahi in, hiti chu thu chu ka ga sei a, ka nu le pa chu, hiti ti koi kou tham ipi ti tham chu, nangnin kigon hon in kati ahi. Hitia chu amani an gon a, hitia hi hung kikhop khom ahi in, ipi hijongle tu le be hin insung mi pi le pute ho jouse, nangho, pan hung lah uva hitia, taokhom a dia hung vaikon ho, ka kipah uve ti chu neokhat ka ga sei ahi in, ipi hijongle, bana, Chingnu in neh le don ipi ham agon gon chu na nehpi diu, donpi diu chu mai jeng in tin te hon. Chungcheh uva kipa thu ka sei. Hi jeng e, chan chu tan ti ka kipah e. Tu le be chan, chan sunga tu le be chan. Amasa a, chu chong kin, kin cha na hi, na bun, Kholang ka che jong chu kei jong, Chalva langa ka che chu tampi hah pa na ka khop se ji. Chu ni ve lang ka che u hite. Pa min phatecha na hung kihou lha thei uvin. Chu chu transfer certificate jong, Kotlen KBC in phatecha ahin pe uve. Ti, tuna record bol ding ahin ti. Kipa ume. Kotlen kho ga kihou pa ji vang le, tina pa hi, tina, tute ni chungchang a, chingtang bil te, chom te, bil te, mi u nu le pa te ni chu um hih jongle, anoi dou, Thangte nupa, an ngansia upa, kamcheng a kona naote tabang a hi, vailhunna dinga kipa pina khat, tu le be chan toh, ara bol khom hi kei a, pu hina chun Thangte nupa chunga jong kipa thu kaga sei e. Chule, anu le pa hi sopi chang, tute cheng, chunga jong kipa thu kaga sei jin, nu le pi chunga jong kipa thu kaga sei e. Tuni nilhah hi, pi le pu keini jong neiga tokhom sah u le, masang lai, keini kigop lai jong kaga geldoh khom jong ahung. Kagitah in, Nute nupa jong vangphan tin, Pathen in phattheiboh in tin, tuni nilhah hi kipa thu seina ahi jeh chun. Vannoi leiset le vanchung ho. Aman dam vaipi akoi. Ei huhhing hatchungnung hi. Kabol khen, kasei khen, tam. Dei pathu lo, Hallelujah. Kakipah um le kha. Nang sunga. Tuni janin kanu kanao kanu kate ten kakou khom. Ei tia kana mu kha lou. Hung dei ta, chen sunga hung thum. Ama kin kin jang jang la, tu le be, sa in thang tin na pum jang. Kana lunggim na ho jouse va Pakai, ka taona masang, ka taona Pathen in bohpi jang. Ka bol ka toh ho jouse hin cha cha, ni jang na. Ka chaina me he na kipa thu ka sei. Om thei jang. Mihem kahi Pakai. Ichan nangma neipi. Ipi to. Atan to. Ichan ke he pa jan chu mi te ho. Nei pathu lo ana ni se lo ki ta kun jan kun ta sa ni chan kom sa jan. Hallelujah. Pakai, tulai numei pasal akicheng asan. Insung mi kipah. Tuni han Pakai. Insung mite. Mihem kahinkho hi Pakai. Ichan nangman neipeh kihon kakihet lou. Hepna jat tun tun in sunga um tun tun tun. Hepna kahin. Lunggel. Tua kahin theina khat. Asoh pulin theina. Nangma angsunga hung kihang ko. Pakai. Pakai Pathen. Hepna jat chom chom ka tung bang ki ti ha chom si tu ni chom khat ka ho si pa tu ka si chim pa. Samin Pakai, insung mite ho, inchen khosa jong um thei pon. Na Pathen, na